babu nengmani suara khori yak tego kanmani mathia suri anu tini khak aham ke khak war badengi ti phekya sini maya ganang je bopung meri an bagai khatam tho engkang resap tong pro khorang ring sawoi ang jadoni resap pro khorok sase eho hongkai ba ani bukhatai bo tong thogan obong khapan abong ka sini sini laibo ma eho hongkai tai khorok sana phan dalai man awan bagai phil sara sini sini boba garau ber bikro masai mani sal norgai joto khapang ni rangsani tahok te bukuk sona hambaya pharo te bo hambaya pharo sinora subgat sini borong gonang sar sangmo ane especially khapang ni phasing te pai phalaya hamdat kusung kusung tebrahan sara sasi beri kumagra rotu juloi thang mani kothoma rokno phaji jingki layan
phải đi cuộc sống tôi Việt Nam hay có linh bày cho ta hơn anh đi được sao mà mong phải chẳng có tôi không cùng con kia Yang usia hambai, ya kalau betul.